Azul, attan d ddqiqa tis 74 gar terbaɛt n la JSK akk d tin n Uqbu, la JSK irebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen, iswi i d-yewwi amezwaru d Buɛalya di ddqiqa tis 2, sin ɣer-s amyurar n Uqbu Harun Ɛli, égalisé-d di ddqiqa tis 39 40. Umbeɛd Laḥmari di ddqiqa tis 63 yewwi-d iswi wis sin, isi akkagi tura terbeḥ la JSK. Lmatch itteddu vraiment, tẓeyyer ddeɛwa ɣef snat tamiwin, tturaren maximum, kul yiwen ixeddem lmeǧhud-is. Donc, pour le moment, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, ar yiwen, surfet-iyi. D acu kan, d acu kan, ad d-nini, c'est historique, timlilit-akini, xaṭer i tikkelt tamezwarut i d-tella deg unnar-akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, i d-izgan rrif n temdint n Tizi Wezzu, yettawin 50 000 imekwan, 50 000 imekwan i yesɛa, yettawi 50 000 imferrǧen, i bɣiɣ ad d-iniɣ, taqbaylit, il faut bien la conjuguer. Donc, d yiwet temlilit gar watmaten Aqbu akked la JSK, c'est la même chose akken i ɣ-tt-id-yenna. D'ailleurs, yiwen usupporter i tṣebḥit-akini, imi d-iruḥ ad d-yawi tiki, netta n Uqbu, yenna-d JSK d Aqbu, Aqbu d JSK. Mais akka i yura di zzher-nsen bac akken ad uraren timlilit historique deg unnar historique akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, i yellin tiwwura-ines s ufus uselway n tegduda di mois de juillet iɛeddan, armi d ass-akini i d-ittuhegga bac ad d-tili temlilit s wudem unṣib, niqal ad tili temlilit tamezwarut gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Taggara tettwawexxer temlilit-nni i wass umenzu n Tubeṛ ara d-tili. Donc, voilà, atnad tturaren, kul yiwen ixeddem lmeǧhud-is, le jeu, il est franc, il est équilibré, i d-icebba Rebbi, xas il y a un léger avantage i la JSK, wid At Uqbu xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, neɣ bac ad égalisin, au moins. Donc, voilà, nwala, c'est équilibré timlilit. Atnad d'ailleurs d nutni akka, i lweqt-akini, d nutni ixeddmen le forcing ɣef la défense n la JSK. Balak kan, ma tebɣam ad awen-id-awiɣ aniwa i d-yekkan akkit di temlilit-akini. En attendant, ad nwali ma yella kra n ujdid. Tamezwarut, ikcem-d Ben Rabaḥ s Neccaṭ, iremplasi-t Ḥamidi di dqiqa tis 46. Madani, Muqeddem, Mɛemmri, Ṣar, Cekkal, ikcem-d deg umkan-is Kanouté di la deuxième mi-temps. Buɛalya, Reǧem, Laḥmari akked Watara, ikcem-d deg umkan-is Berkan di dqiqa tis 46. Donc, voilà, neɣ la deuxième mi-temps, akka qqaren. Donc, voilà d acu i d-yellan. Iswiyen, akka wen-id-nniɣ, yewwi-t-id Buɛalya di dqiqa tis 2, u Laḥmari di dqiqa tis 63 pour la JSK, ma d ayen yeɛnan tarbaɛt n Buxbu, yewwi-t-id Harun Ɛli di dqiqa tis 39. Voilà, donc, d acu ara d-nini, tarbaɛt n Buxbu, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ, ad wen-d-iniɣ d acu tarbaɛt i d-yekkan, normalement, nezmer ad tt-id-nessali, anwi i d-yekkan akkagi deg uḥric amezwaru, mbeɛd, bien sûr, ad inin les remplaçants, ur ten-nessin ara akk mliḥ, mais quand même nezmer ad d-nawi, nesɛa la page Facebook qui est dynamique, tleḥḥu, tleḥḥu akken ilaq, ad nwali d acu, anwa akk i d-yekkan. Ttṛajiɣ ad d-tali, voilà, yekka-d, donc, Lefkun Ḥatem, Celfawi Muḥemmed Yaser, Butelǧa Sliman, Mibarak Zidan, c'est le capitaine. iɛeddan, Bahusi Ɛebdelǧalil, Lɛemri Sid Ɛli, u Qasi Juba, ur t-nettu ara, yella d amyurar n la JSK, Mehdawi Merwan, Ɛesker Ɛebdelḥaq, Lacab Fuad akked Harun Ɛli, Harun Ɛli i d-yewwin iswi i s-id-égaliser zdat n la JSK. Voilà. Ma d les arbitres, ma tebɣam ad d-nawi awal fell-asen, les arbitres d Ɣurbal, neɣ imfaragen s teqbaylit, d Ɣurbal, Gurari akked Zerhuni, le quatrième arbitre d Gamuḥ, les arbitres la VAR d Ḥerkat, amɛawen-ines, donc la VAR, la video assistant referee, i s-qqaren s tegnizit, donc l'assistant c'est Bouima. Voilà, donc akka d-tettwalim dihina. D acu ad d-nini, balak la journée, la deuxième journée akini, jusqu'à présent, llant kra n temliliyin ifuken, CRB akked Sṭif xedment ulac ar ulac, match nul, Lmuludya n Lezzayer akked Paradou xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, Lbeyyeḍ i ixesren deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d la JSK mazal yettkemmil, ur nrektifi ara dihina, mazal yettkemmil, donc tettkemmil temlilit, bien sûr, ma dès que ad ifak le match, ad nkuriji dihina. Cclef akked CSC diɣenni, atnad normalement ǧǧiɣ-ten, anda akken iruḥ diɣenni, truḥ-iyi la page-nni, anda i nettvérifier les résultats i d-issawḍen, axaṭer nettawi-d sya u sya, kul yiwen ixeddem ccɣel-is, kul yiwen yettawi ɣef wayeḍ, akka i tleḥḥu, akka i tleḥḥu, c'est comme ça. Donc, umbeɛd, voilà, CSC akked Cclef, atna di dqiqa tis 68, ulac ar ulac, way gar-asen, ulac ar ulac, donc ad netbeɛ akkagi le direct akini, ad d-nawi akka fell-as. Bon, drus i ɣ-d-ittabaɛen, c'est dommage, nekkni nxeddem lmeǧhud-nneɣ bac ad wen-id-nawi, mais apparemment ulac, ur d-ttabaɛem ara. D acu ad wen-iniɣ, nekkni c'est à distance i nettabaɛ, bien sûr. Bac ad wen-id-sɛeddiɣ les images n l'ENTV complètement, ur sɛiɣ ara lḥeqq, mais zemreɣ ad commentiɣ avec un fond en arrière. Sakini ulac deg-s, même YouTube tettsemmiḥ-it, ay xaṭer c'est, amek i s-qqaren, c'est de l'information. On informe, donc ulac fell-as normalement. Nekkini, dans l'utilité générale, llan wid balak ur ttkaptin ara tilivizyu n tmurt n Lezzayer, nxeddem-d akka direct, nettak-d des informations d acu i iḍerrun. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad nerjut kan arma tfuk temlilit deg uḥric wis sin, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-wen, ad d-nawi isallen ar wanda i wwḍen ass-akini. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar taswiɛt-ihi, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad rajit kan ad rectifiɣ yiwet lḥaǧa dakini. Voilà. Ad wen-iniɣ ihi, ar taswiɛt ad d-nuɣal, ad d-nawi, melmi tfuk temlilit, ad d-nawi akkit ayen yeɛnan timlilit akini, la JSK akked l'Olympique Bafou, netbeɛ-itt deg yiḍelli, s yiḍelli, nekkni nettabaɛ-itt, ayen yeɛnan transport, ayen yeɛnan tirza ar dihin ar wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, ansa ara kecmen les supporters. Newwi-d les vidéos, nexdem, neqdec ayen nezmer. Akkagi ɣef wudem n Rebbi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.